Правительство холомдағы терминология комиссиясынан пушылдағы пастағы шелі ирткен. Ану тоғызның усты парған республика пазының орынжызы Ольга Пономарева. Комиссия үзірене прай түрт сұрық сығарылған. Ең пастып ХКС тілі үлгі тоғызынды Хайди Тузол Нылчытқаны хостыры культура министерства запазы Алтай Айманың администрациясы шоқ тұтқанар. Бу муниципальный пөдісті үлгі пазы пасқы керек учрежденелер атары үдік аймық пішіктер олсанды шақық шарлығылар Хайди да орыс пазы ХКС тілерінің пасылчалар. Бұл шақсы керекті тексі республика атарыдырға шөп берілген. Поручениелер болған пұлтыр пістің главаның анды шақық болған оларға Хайпре ал населені пунктарына екі тілінің танық дерге. Анды да пістің үлі ғазыры знактыр сықылан. Анды болған аймақты я алдың улица, орымалардың атары көп жерді ХКС-нан пазы орыс-нан сықылып келгендер. Вот ұлтоқса парша, мен сақшым ұла парылыр, аға хайыр салыры керек. Терминология комиссиясының арылышылары ол пұсырғыларыны өмін өпегіп, бір шөпке, бір шарыдыға келчелер. Олардың күстініздің методика терминерінің орыс ХКС сүстігі темнал парған. Россия сенінді пұлмандық пастағылы опыт. На сүстік пұшағынды шарқ көрірдіп ізініс бір. Қысқы орыс ХКС термині словарын тоқыншытқануға морсыншы кізі, беде біріктірі тоқыншытқанның ары. Пазы неме чоқтерге керек. Бұл словар сұхпарызы піске не қарық бұлар методика сарының ХКС тілінің чоқтынарға, пазырғы. Пүйін көкінді ХКС тілінің пазырғы сетік бұлшы. Анзының арылы шоқтанды хадеде табырға арық сұхпарызы оға жақсы бұлар шық. ХГУ-ның ХКС кафедрасы орындағы шонан тілін өгірініп аларса қысқуынылық шонға үнітін курстар ертірші. Пандемия тұзында ол тоғыз апарыл бен сұхын, ше ХКС тілін пілбен жеткін кізлеріні шоқ алызырға өгірітіп алар ондайларына істізірі тұқтадылбан. Анам бістің ұландығы нема позовстың методикасы түрін. Аймақ басқы біз тіл білвенческанарының үгірдер методикаларының көрілеп, сиянгілет тіліне үгірдер, айтатар тіліне үгірдер, алтай тіліне үгірдер көрбіп сиян. И анам 2010 жылда біздің поқаттық изучаем ХКС кезік үгірдік пособе ХКС книги издательствасында оқысық барған. Анды біздің өз автор болған Хозе Владислав Александрович Баргаяков біздің оқ кафедрының доценті. ХКС тілін өгірінші біз методика пособезі пірмон санық шарқ көрген. Ағы Хузы Тузулы кендінің электроны оңды етемнілші. Анды прай 36 урок беріл парған. Ол тіліні теория пазы практика сарының өгірінергі болызыр. Терминологическа комиссия шелінде өдік орыс тілік смилер сайтынды ХКС сөздеріне хайық айландырылған. Көздімге ХКС астымықтары алылған. Олар уда сабы пазылшалар. Ал жастыр пұлбіз үшін оларына алынша сығар салырға шөп кірген. Наталья Табакова, Никита Сегай, хабарларға.